Exact thu ningtow ngam mak khe ki, class 3, 4 kum kumei ganv khou hei kumna music khou lu swanna Sunday school khou, church khou, masei khou sa na thu kumna niw tuang traditional tuang song tei kumna sw ni sw bam de. Tiki thu ai ningmei hei tabui thiak sw e the, tina unique sw. Tamenglong pat kan, Tamenglong paeng pat kan e tha maniang ganv twmei hei masei thay gay mak e. Scam ganv, chagam ganv ni, ganvhuay ganv ni sa e. Tiki thu, tu gay liangmei ganv, maniang ganv, dai thaumei ganv, maniang ganv, chakhanmei ram tu gay, maniang ganv. Ai nzianlam rey mpui kanow, kanow school khou tu bam the twm tei ni. Ai kailuang guang da khou how thena. Nang pui zanc thau cho tiki, apui zanc hei kum e sa. Achai thu, ai nzianlam rey mpui di ke. Akailuang tei mu dung an e, zaengnei thum chaeng kam tu e. Ahu dui thuak kan lana, zailuang nam tat ri lana, anow lau kum guang dat bam khwang the, talan rim le lau rim phung a. Hello, meic guayna ta Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei aniu guay tuang guest hei Ngambai Latlatmei aniu guay khang phungc guanglouna bam e. Kaganv ding saengna ariu khang kumna swlou the tiki ariu taw mana sei tu finally aniu tuang studio khou guanglou the. Kumna Malan Thou Pamei meic guayna ariu cham khou. Thank you ni, Chung and Chungs Television bak thang ruina kumna thuanc kumei ta ndauh e. Kumna ataw introduction khou na kumna how rey da khou abung zanc and then family zanc, family ni puipu zanc kum details khou family introduction ta kum swlou pu tho. Azanc hei Malan Thou Pamei tu e. Kumna Malan twmei hei thu Ruanglat de. Ki Thou twmei hei Ningthou khou tai lat kharna lana Thou tei lou tuang e. Malanmei twmei thu aniu ni thay bam khang e. Malanmei twmei thu enjoy swmei, tuna zang nana taanv taanv mak nga enjoy swna. Se, example khou, lau tai luai, lau guay luai ngam khou aniu pupouc dau thu enjoy swmei ganv tei ni. Kumta Malanna bam ni the saluan thu twmei kum. So hei khou twna Malan Thou twmei rana, Malan Thou. Kumna azanc swna thu enjoy na swna nungaina lung tho tu e ki ai ryanra hakmei masei de. Taanv ryanra hak nga lung de. Family ta ni kumna introduce swlou zat pu tho. Oh, family hei apu zanc hei Khangbung Pamei tu e. Kumna apui zanc hei Asunliu, RK Asunliu tu e. Akai hei nine members re. Kumna achaibung ganvthauh liangmei, ganvthauh hak the, 50 plus di the. Kumna na achailu ni 50 plus the. Mi nai ruina Assam thang taw a lungc bam e. Baihmei guay thu Tamenglong khou lungc bammei ni nai e, Dehradun khou lungc bammei ni nai e. So brothers hei aniu hei seven the. Kumna sisters hei kanei e. Kumna ai hei na second last khoumei the. Kumna ataw abung hei tampi ta kumna duanclou tha, kumna hei ta ni salou na kaipui ta ni kumna introduce sw zatlou da. Ai hei 2020 COVID dak khou twna now kau the. Hei hu khou ta ai ruina Chabuan Kung twmei lu tei release sw nam tuang e. Ai hei ni now kau nian timei thu, now kau nianmei tuang experience tei ai ruina now kau makmei hu khou release sw nam ne twna hei lu tei karam ranna, karam mana release lou tuang the, CBK Chabuan Kung twmei tei. Ataw lu tuang lam khou gat gut ni thena ataw question hei ni tiki the. Ataw singing career hei mei hei tabui thiak rui how thau kan tuang cho twmei ta ni kumna salou pu tho. Sorry, nang tuang question khat ai dalou mak nga the. Akaipui hei ni. Akaipui hei kamei hei Zemei lu e. Kamei Tausiam Thangmei lu e. Tiki Tamenglong khou ruina born and brought up sw themei thu kumna Ruanglat thei ni kumna fluent sw de, Zelat ni fluent sw e. Kumna akai taw hei ai rui puatmei ngana nganvmei khat na e, kamei tingkum kathumh tang the. Kumna taw lu lam khou ni kum gut di kha ni. Tuang singing career hei tabui thiak ruina tabui tingkum rui how thau kan tuang cho twmei ta ni kumna salou, alau dau rui kumna how kahawna gangmei puat di tha ni salou. Ai hei exact thu ningtow ngam mak khe ki, class 3, 4 kum kumei ganv khou hei, kumna music khou lu swanna Sunday school khou, church khou, kumna school khou ni kadak dak swna kum sw bam khou ne. Guitar hei kai khou nai timei thu, khatni kaning kai gaymei guay khou ni kum guitar nai de. Kum mei pam mei pau daeng khou kum tarai guang the kaniw daeng khou ni guitar nai. Tu thum tu kum sinna kumna thay ne tu tuang ra ni ram e. Hei dau tei thu. Kumna ganv khat sw bammei thei layna kum swna kum sw bam tuang e. Kumna tina class 5, 6 ku da khou thu tina interest tei guang the. Ai hei hei sw ni e twmei. Kum timei thu school tuang competition kummei, kum guay tei the, church tuang Sunday school tuang competition kummei kum participate sw e. Hei khou twna interest hei kum ku khi kena ku tuang e. Ataw hei lu hei ataw na ni salou twmei chabuan kung kummei, maniang ganv kummei ni, nang khei liak kummei, very interesting lyrics ni. Hei, aniu guay rui kum mansei khat kakhat ta kachu kan khou chabuan kung ta kum kadakna bam di tiki thu lu khang phuak khang hei, it's something mansei khat na rui sin sw pat ngam makmei ni. Kumna abungc hei tabui khang lu tu kum duan khou tabui thiak sw tuang ta, lyrics tabui thiak hi tuang ta twmei tuang process tei ni kumna thay ni e mei ta ni salou. Ai hei lu hi khouhmei hei class 8, 9 khou rui hi khouh the. English ni, Ruanglat ni, kumna lu hei ai ni ordinary lu thu hi de. Tingkum kaisi hi de. Tiki tatna bammei love song kummei, heartbreak song kummei hei taban hi de. Kum tiki hi hina release tu swm ge kum hi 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 guang khou hei. Ai hei atuang lyrics hei tabui kumna unique sw bo twmei zauc pa ngam khe. Compare sw the atuang ni as usual ni, ramei sw bam nunc tuang kum de. Kumna hi hi hina kathiak khou tabui bai nuh puni swna kum hi ti dau e, release sw mak ge. Kum hi hi hina bam khou hei kakhan kakhatna aniu Tamenglong paeng pana Delhi kummei kumna ruanna kum ta bam khou hei, mei rammei tuang lifestyle kaniw rana kaniw tuang culture promote sw bammei ta how e. Kummei ganv khou aniu thu kum promote sw nuhmei maek twna di ni ni. Puanpiu puanrai thu nai the. Tiki thu tabui kaniw thu folk song tabui ni kumna promote sw sui e. Ki aniu thu kummei swmei maek tiki ni twna phu bam khou hei, masei khwan sa runa thu kumna aniu tuang traditional tuang song tei kumna sw ni sw bam de. Tiki thu ai ningmei hei tabui thiak sw e the, tina unique sw, tiki message ta thu tat ni, aniu tuang lifestyle ta not necessarily folk song e tw mak si nuh de. Tiki thu aniu tuang bia thangc runa guangmei tuang rooted swmei ni. Not like a love song written in a city or any other metropolitan or ram bam khat, any ordinary bam khou ramei song parap tu khou hei, hei tabui hang ru guang bo twmei ni, listener ta question raise sw nuhmei. Kum mak ge tha, listener ta as hei lu hei, hei biak thangc ru guang tuang kummei cho ni, or at least hei tuang style ta how e cho, lifestyle lu khou ta how e cho twmei kummei ni. So for example, ta sa kamei nang khai liak tuang ta king kai rap tu khou, metropolitan thangc happen sw bammei, pat bammei lifestyle, family thu ram ni la. Kumna thu, hei tuang pari thu hei tuang biak kummei cho ni. So if I have done that to the listener, tuang lu hei success sw the twna the. Kumna ataw hei album pat khang ka khou tei hei ni lu chanei dou ni. Kumna kani ni kumna public tuang reaction hei nang pianlou dai twmei ning bo public tuang reaction hei ni. Public tuang reaction hei tina confusing swmei ai. Kalam thu ai album bammei ganv tei CD tuang era luai kaimei ganv the. Kumna ai rui na CD khou swna ni pat tina the. Kum timei thu sales hei thu very less ni. Ai rui na expect swmei le, reality le thu kena hak the. Kum timei thu meic khang kum sa khou tu discourage sw si e. Ni, tiki ai rui na suaimei tuang ni khou lak khe, like I said ni, CD luaimei ganv tim thom sai liu dat mak khe. Kum twna ai hei kum ti thu YouTube kummei khou rui na upload sw dat lana sw khou twna khatlou dat the. Tiki ai tina hei ten zaeng mak dat the, ai Atuang disappointment saek la tim thu ni. As, sw bam na kha da. Gaeng thuai pla kha da twmei tuang ganv ni nai. Kum tim thu ai break lou tana, long break lou ta twna the. Hei tang the ai upload sw de re. YouTube khou ne. Hei tuang Maniang ganv tuang album songs kasaek kaguayna sw ramh e. Kumna upload swloumei hei, response hei gay e twni ni, si e twni ni thay mak khe ki thu, ai rui na expect swmei response hei YouTube khou ni guang dam mak ge. So, tabui kum twna sw hei tei thu thay mak khe ni, YouTube tuang era luai kaina, cloud tuang sa kamei, hei tuang situation zauc ta thu ramh mak ge na. CD luai kai khou ai, CD release sw twna, popular sw mak khe hei tei thu ai, okay, I accept it. Tiki YouTube khou thu kuloumei ganv khou, YouTube thu still ni tau ni popular sw de. Ki response hei, maybe I don't push it, I didn't push it ni ni. Thay mak khe ki response hei. Okay, okay, ni. Twna de. Kumna, atau Maniang ganv twmei lu hei kadang khatna public nunc guay khang ni, kumna dauhlou pu. Maniang ganv twmei lu hei kaling thu, ai compose lou kanak the. Tiki complete sw mak nga bam tuang e. Kum bam khou tei, katuang journey hei, Maniang ganv twmei tuang journey hei, kaling thu Tamenglong pat kan, Tamenglong paeng pat kan e thu Maniang ganv twmei hei masai thay kai mak ge. Skiam ganv, Chagam ganv ni, Ganvhuay ganv ni sa e. Tiki thu, like I said ni, Maniang ganv tw pat khou hei lu zanc hei kum e tu e tu khou. Hei thu Tamenglong bi hengmei tuang lu khang e sa twmei ni. Automatically masai ta catch sw khang e na. Hei tuang purpose ta de. Kumna katuang lu, tuang message khat nai twmei na, aniu thu, puat kungmei kummei, expensive kummei kummei, hei ta rana kum zauna thuanna swan e na. Downtrodden, masai rui na thaylou makmei nunc ta thu, aniu hei zau kailou tang mak tuang. So, I try to make the very mundane, thaylou makmei ta hero ti guan tuang e na. Ni. Kumna Maniang ganv twmei ke hei ganv hei kummei hero guan nimei twmei hei ni. Kadat kha tuang e na. Kummei ki, I try to turn it upside down ni. Why not talk only about gold, silver ni? Kumna aruna kum rebellious swmei. Tiki thu kum humorous ni sw twna ni. Kumna topic ta choose sw tang e. Tu gay liangmei ganv, Maniang ganv. Dai thaumei ganv, Maniang ganv. Chakhanmei ram tu gay, Maniang ganv. President ta nap kaumei ganv, Maniang ganv. Pum gay zay gay mbai gaymei ganv, Maniang ganv. Thank you. Kumna atau hei katang na khou Chabuan Kung hei ni kala ni salou kan the abung rui na ni Chabuan Kung hei, now kaumei tat khou release sw khang na sw mei tuang lu the salou e tuang lyrics tuang kaba and then nang rui kalung khou ning bammei ni hei tei ni kumna salou. Chabuan Kung twmei term hei, lu kasiamh pat mak khou sini aniu kaluang kaluang khou lakai lakai khou piuna bam de, khat ta khan karina kummei ni. Ata ni kum khanlou de. Kumna, kum bam khou aniu ni, ariumei situation exact tei ni, kumna lu khou tei ni kum sak sak riu la kan the. Kan sak rui na, kum sa khou na kan thau lang twmei thu group khou mingle sw sina ni. Chumei ganv khou aniu hei tina withdraw sw na. Kummei ganv ni ai the, ta sam kumna, laikai, kum ge the masei gathering bam khou. Achai pou nang rui na kalumlou tho twmei kummei ni. Kan thau tim tho. Kum tim tho, kum tim tho aniu ti hei, kan thau khang zau pou bam the twmei. Aniu khou guang thena lungning hei. Kumna kumna lu hei ta kum kasiamhlou tuang e. Kumna, interesting swmei khang arana katitina ni ni. Kumna haplou dana, dam hap dana kumna kasiamh tuang e. Hei tuang topic hei interesting sw e, masei ni kasiamh mak ge kummei tuang lu hei twna kasiamh na kasiamhlou tuang e. Akhang swna tabui tuang lyrics hei ni. Kabana hakna taw taw kum ni sw bam ni aniu guay leikai khou ni taw sa kumna ni kumna. Hei lu tei hei ni katang khatna kumna present swlou pu. Okay. Ai mchabun kung, kazai mnau hapou, mei khang suang alaumei guay sini, nau kau mi ngam kan the. Ai nzianloumei pui sini, kana school ku bam the. Hei ni kalingmei situation the. Thank you. Anau, ai nzianlou rey pui kanau. Kanau school ku tu bam the twm tei ni. Ai kailuang guang da khou how the na. Nang pui zan thau so tiki, apui zan kum e sa. Achai thu, ai nzianlou rey pui di ke. Kumna la taw bammei ni nung nai gay thena ni hei CBK ni, okay. Kumna katang da khou taw coronavirus hei. Kumna abung tuang experience khou si hakmei kummei ariulou bammei tuang lyrics i kanmei hei ni tabui thiak lu hei phuang katuang cho twmei tei ni kumna salou. Coronavirus lu hei, tabui kumna hi kan to tiki. Ai hei ganv khou tei, covid ganv khou tei Delhi khou bam the. Kumna kai thangc apui le apu le kumna contact bam khou hei kaniw rui na sa khou re. Kailuang thangc thu, kumna Bible khou kummei sam la pat re the, hei ta louna zang e the gay na kum sw bam gay e. Kumna kathiak thiak ni. Kummei, kum sa khou ta, laa tu nuh makmei thiak thiak pang. Hei ta, kumna next week kummei sa re the. Khan sa rui na kum sw tu bam gay the, ni. Tiki thu hei ta very silly, laa tu nuh makmei thiak na. Kumna khou ai hei pian mak khe. Kum kummei thiak ta kumna lwm bam ni sini ni. Kumna hei tuang ta satire swna ni. Kaling thu ai, hei ta kum sa ta. Nui nuh khang satire swna, nsina ni. Sa tuang de, sa chuimei thiak swna sw sa bam e tiki thu, nsina ni. Hei kummei ta, gang mak ge ta tuang thu swna, swloumei lu thu di da. Tiki, aniu tuang society khou hei masei satire ta thay makmei ni nai na. Kan sa thu, nang swan bammei kiu, nang hei kummei ta promote sw bam ni na sini, ni. Sam la pana, Bible khou rui na la patmei ta zang out tu bam kia. Hei kummei thiak tei, kummei lu lu swan de. Na, kumna comment kaniw ni guang e. Kumna, aniu tuang puipu khou ni, kan sa kumna salou tim zo e. Nang swan bammei lu ta, kumna promote sw bammei ta lan the tu e, na kum sa khou the na, puipu. Ai sa the apui khou ni. Kum mak ge, ai rui na satire swna, hei ta kum sa pla de, ai promote sw tuang ram mak ge. Na kum sa na, kaniw thu, gan ta mak le ni, kummei tha kaniw pam pam nunc the gan ta mak le ni. Kummei lu ta, lanmei lu de, lanmei lu the, sum the, hei ta satire swna sw tuang the, tiki gan ta mak khe. Kum tim thu kai the, kum tim thu ai, clarification hei ni, video kadang ani palou kan e. Ai satire sw tuang de, hei ta promote sw tuang ram e ni. Hei ta nui nuh khang kasiamhlou twna de na. Kum ni siamhlou kan e. Kumna tang da khou thaylou nimei hei na, kailuang ningmei lu, swmei lu de ni. What's the insight of the song? Hei de ni kumna salou. Kailuang ningmei lu twmei hei, interesting sw si e. Rey khou, NSCN makmei dau, NNC twna nai khou ne. Apu ni NNC tat gakmei the. Kamei rui na raloumei pari khat nai tuang. Rey khou hei NNC pang ti hei, nim lena, concept ta Indian Army rui khang hei. Kapluai the, kapluaimei nai the, kumna swluailoumei nai the, kumna concept ti hei thu nim pi zau e. Nim lena, kabam thay makmei prison khou lou pi zau e. India khou ra makmei Bangladesh hang tu tini ni kum swlou ra tu khou hei. Kumna kakhunmei pang thu, thei khung the ning tuang. Masei hei zu zu kum thei the, kapluailou the, kumna kaniw pum tini laatow tini, laatow mak tini ni, nselou dam ti makmei thu, kum dimei thu kan sei, masei kan ruh daw kummei thei mak khou the. Hei pu ni thei khung the na ni, kakai masei thu, ninglou tuang. Tiki hei pu ta kiu thu, nim nang lena alive prison hang kummei lou na ni. Tingkum kamei hei 14 years daw tang kata release sw de sa na. Kumna kakhunmei nunc thay mak zo ti e, communication bak timei thu ni. Kumna release na kamei hei guang da the tu e. Guang dana, Tamenglong khou bia thang bammei pu e sa. Kamei guang da khou hei, katuang kailuang guang tiki ni, katuang tarau ni how the tina. Kata phuploumei tarau, kazanc heilou bam the tina. Kamei ni expect tu sw pi za di he. Kumna guang da khou hei, kamei kanow tei, kanow tei ni meic baihmei now sw dana ni, mi na lungc dat bam the tei na. Kumna kamei hei kumna guang dana, guang dat khou hei change na kai the. Heipu tuang pari khou ai chu rap khou hei kum the thu, ai kakhan khan the, kamei jail bammei dak khou tei tabui tuang wakhan pa bam kan bo ni, contact ni sw taw ma, kailuangc ta ni ning mak khang the twna ai kakhan khan kum the thu, kanow ta ning mak khang the, kumna kailuangc kapam paumei nunc ni, tu zangmei tuang, tu gay, zang gaymei, khum gay tuang tabui neihloumei guay ta ning khang the na. Hei tuang incident ta ai inspire swna ni, hei kailuangc ningmei lu hei. Kumna ai ni kailuangc khou ra bam saeng a bammei the, mi swmei tuang talent twna kariuna ni, kumna hylou tuang hei lu ta. Kabahna hakmei lu ni kinglou rap khou, kumna, kummei zaeng rui the, kumna ataw hei katang da khou than nimei, kala thu than nuh tuang e ke, inspiration hei tabui tun rui phang tuang de, and then your early influence ni lu swan thau khang hei ni, ai tini kum salou. Ai hei music hei kumna kahaw thu kahaw de. Tiki ai academic khou ni simei thu ramh e. Result thu gayna kum ku de. Puipu nunc thu latrik chammei academic khou hei push ranmei the. Kummei tiki class 10, 12 luai dat khou hei akai tu masei gay tim tha. Kumna lungc gaymei ni ramh e, syan sianmei kai ni ramh e, kum tim thu kakhang kakhang kumna syan income nai nuh khang ni taanv ni taanv the. Kumna after 12 hei ai earning ni sw the, kumna side by side college ni ta re. Kum bam khou hei earning sw thau na, music bia thang earning sw thau tiki interest sw nai bam tuang the music khou ni. Tiki avenue ta how pa gay thena, o, hei khou ni syan guang nuh saeng nai, kumna sw nuh e, kumna sw bam tim thu. Hei khou twna ai ning pammei hei, as musician si sw dat khamlou khou da twna ni, kum ning pat tuang e. Ai thu latrik ni cham duna, cham kauna thu ning tuang e. Tiki hei gay, fortunately tw ni ni, unfortunately tw ni ni, after class 12 hei music tuang field khou earning sw khang good ra khou twna, avenue ni how pat dat gay tuang e. Kumna lu swanmei how mei other than singing, hobbies baihmei ni nai dai? Ai, atuang hobby hei ai gardening ni, gardening, growing and manually taanvmei tuang ni. Hei tuang, kummei tuang taanv khou hei ai nungai. Kumna ryanrana, kum talan di patmei, talan patmei, pheyban kalungna ni. Kumna sw nuhmei tuang. Kumna ataw hei music teacher sw bam e sa ni? Music teacher plus social science and Hindi twlou khou. Tabui tun sw bam tuang cho, and then what are your experience, nungai dai samei tei ni, neihla dai, like, are you enjoying being a teacher? Kummei kum salou. 2023 khou tei apui mak kan the ni. Kum ta tim thu, apu hei karana bam the, kum tim thu pat mak nuh nga Tamenglong khou pat lung da the. Hei ganv khou tei Tamenglong khou thu avenues mak khe. Kum tim thu school khou job hei phang the. Job hei phangmei hei Hindi teacher requirement naina ni, Hindi teacher kai tuang e. Kumna, kum e tiki kumna music ni kumna side by side cham the. Kumna kage na naimei social science tuang kum kummei ni kumna season ni. Kumna bam tuang e tei. Ta rapid fire round kummei tuang thiak khou ta kan e. Aniu guay luai ni luai kei ban the, kumna rapid fire round hei kumna ta kei di khou. Thanlou ban the. Kumna favourite movie? Lord of the Rings series. Actor? Tom Hanks le Aamir Khan, India khou. Kumna musician? Musician hei exact tu sa lak khe ki 60s le 70s tuang musician. Dream destination? Dream destination hei Alaska. And then if you were given another chance ni to live, would you still choose this life? Yes. Okay, thank you. Kumna, khamhmei khou swna abungc khou thalou nimei hei, thalou khang hamh mak khe, salou khang ni, upcoming artist lu hy nimei, swan nimei, kummei guay khang e tips or advice tiilou nuhmei nai tha, experience ni na abungc khang ni, kumna kasek salou khou. Songwriting or music kasiamh nimei hei, you have to be unique ni. You have to be unique. So unique sw khou tei thu you have to keep doing it again and again. So like they say, tianthu ruh kap bammei rui na khat thu taw e sa ding so. So tianthu ruh kap bam khou tei, chakiu thu piu nuh e na ning ri tho ni, it will go wasted twna ning tho. So at least one thu taw puni. So that's why out of lu hi e the maybe 100 pages hi pat tang khou na piu nuhmei page khatna dina pat nimei. Kum tei thu aniu hei, you have to keep producing ni. So the less you do, the less product you'll have ni. The more you do, the more you'll have, kum sa khou na to choose from ni. Khou na word khat, word khat, word khat. Music ni the. If you learn only one style ni, guitar khou pop style na, rock style na tw the, nang tuang product will be limited. But if you learn several styles, blues, rock and roll, jazz, ni folk, kum sw e the thu, when you produce your own, nang tuang tei rich sw puni. So it's a time consuming thing ni. It's not like Maggi packet kumna na khang guangna kasiamhlou nuh mak ge. So very time consuming. Then only you can produce something which is long lasting and has quality and will be timeless ni. So aniu music kasiam hei one important message ni, timeless sw khang sw o. Not only hit for 1 year and gone ni. Choose a song, choose a type of lyrics that will be long lasting. Then only you'll be satisfied of yourself. Hit song 1 year khang kasiamlou the thu, you'll be satisfied of the song, but not yourself ni. So timeless sw khang sw o. Okay, katang da khou ni, atau atau tatna bammei tuang lu tuang thiak ni style, and then youngsters ni na atau lu khat produce louna kumna nungaimei tuang thiak khou sw bammei hei, abung tuang opinion tuang tuang mo the tabui nai bo, tabui khat mo, and then change ti swlou nimei nai bo twmei ti kum salou. Atau atau tatna bammei lu tuang thiak guay hei, ai thu kahaw hak mak ge. Class sum kumna Maggi tuang style dina, fast food dina. So long lasting ramh e na. But aniu rui na ni change sw da ngam khe kalam thu kaganv rui phungc guangmei thei layna ni. Because bulk of the listeners hei teens nunc ding so ta thu ni 20 plus, 30 plus nunc thu looking da gay mak khe na. So consumer hei teens pang dina, 12 to 10 to 20 pang. So producer na ni kamei lu kasiam the thu hei niu tuang target sw puni na, because he wants returns ni. Syan double return, triple return kai ni bam ta kamei ni phay kai mei na. So we can't help now. So the trend is like that ni, consumer shift sw kan hei na, rai khou thu 20 to 30 age group pang rui na listener group dina, bulk ta thu 10 to 20 kai kan thina. So the song has to satisfy them. It has to be tasty for them ni, because investor ni, he wants money ni. We can't help, but yes, maybe 20, 30 and 30, 40 nunc ni, maybe if we start listening more, then the investor will see, oh, there's a market here also. They might start making serious music. But then, like I said, ani, times have changed. Okay, kumna aniu guay Ruangmei tuang music scenario hei improvement nai bam dai tat kamei ganv khou le, atau le, and then tabui ning bo hei ta ning salou. Seidau tuang Ruangmei tuang music hei ni improvement thu nai bam de. Improvement nai tiki, like I said, work sw gay mai lena, quality gay maimei pat de the ni, gay mai pung e, early success khang ram makmei. Like I said ni, 10 arrows kap tang lena, one hit swmei pu ta lap pa khang. So gay mai kum the twna kum pat nuang mak nga ni. But yes, they're improving a lot. Kum e tiki, one area aniu improve sw ran nuhmei hei instrument usage ni, instrumentation gaymei aniu computer khou na kasiamhmei tuang beat, computer khou kasiamhmei tuang bass, instrument arrangement khou hei sini na. Tiki real instrument sini tw tha, hei ta musician khang ni, singer khang tini kakhang improvement nai puni. Kumna overall katuang music sense hei, music exposure hei gay puni. Kum e tha, he'll be able to make long lasting music. Tau aniu Ruangmei tuang music scenario hei future khou ta change sw khang khang kazi dai, or like hei tuang pace khou kum bam khang kazi bo? Improve thu sw puni de. There will be, population gay kumei thei layna ni, there will be many people who will be making pop music also, bubble gum pop, soda pop ni. And there'll be more who will be making serious music ni, with guitar, proper instrument, with lot of music technicalities ni. So, but then popular music will overshadow always. Internationally ni de. Kumna, abung tuang future plans and then lu tuang projects kummei tu tabui nai bo kumna salou. Atuang project plan, project hei daina nai, dai hak nai. Tiki tau hei I taking a break ni, staying at home, being with the family, taking care of father. Kumna zauc sin mak nuh mak tu nai. Tiki atuang next target hei English tuang song ni na gay e. Hei ta Hindi tuang khou ni nai. Kumna theme gay gay hak hakmei nai. Kumna hei tei ni ai kumna produce sw khang sw bam tuang e. Kumna khamliangmei khou ni, kailuang ningmei lu twmei tei kumna kadang khatna kumna salou pu. Akailuang tei mu dung an e, zaengnei thum chaeng kam tu e. Ahu dui thuak kan lana, zailuang nam tat ri lana. Anow lau kum guang dat bam khwang the, talan rim le lau rim phung a. Ana nunc paan rap lailouna, palup ta li bam gay khwang the. Thank you. Kumna abung tuang future projects and then your endeavors kaguay khang ni Chung and Chungs Television bak thang ruina best wishes ti nung de, and then Thank you. Hei hei token of appreciation ni hei na ni kumna laalou pu. Okay, okay. Thank you so much. Thank you so much. Chung and Chungs Television ta peyna thank you e. Ai kummei ordinary maansei ta kawangna, kumna important sw hakna, treat swlouna, kumna ata question thanlouna, interview loulou mak khang ta. Chungs and Chungs Television khang ni future gaymei sw kan diu, this year also, next year also, kumna hei khang suang dai ran ranmei tuang prospects, achievement nai bam kan di. Thank you so much. Thank you. How khou ruina lui phau zauclou bammei guay ta daina thuanc ku e, asei khang swna tu manggay kadi e.